夜ごとに出会うあなたはきっと夢の人あなたはきっと夢の人Oh là là, une tempête qui se prépare. Ce doit être encore cette vilaine sorcière. Oui. De quel droit cette vilaine sorcière se permet-elle de troubler notre paix? Tu oses me traiter de vilaine, ridicule petit poisson? Je suis la plus redoutable créature de toutes les mers. Rien ne peut résister à ma volonté. Que les mers se déchaînent, que les vagues dansent. Merci Fritz, me voilà enfin saine et sauve. À tout à l'heure, Marina. Au revoir Fritz. Au revoir. Me voilà. Marina? Oh, tu es sortie du palais, tu sais que tu es trop jeune. La mer était très agitée. Je n'avais rien à craindre, j'étais avec Fritz. Tu ne deviendras jamais raisonnable si tu continues à folâtrer avec ce vilain petit dauphin. Grand-mère ne te donnera jamais la fleur perlée si tu n'es pas plus sage. Oh, si elle me la refuse, j'en aurai sûrement le cœur brisé. Oh, je vous en prie, ne lui dites pas que je suis rentrée si tard. S'il vous plaît, mes chères sœurs. Marina. Oh oui, qu'y a-t-il, grand-mère? Viens ici, immédiatement. Je veux voir tes sœurs aussi. Oui, tout de suite, grand-mère. Pas que vous vous promeniez par un temps pareil. Vous irez tout au lit de bonheur. Viens, papa. Bonne nuit. Bonne nuit, grand-mère. Bonne nuit. Bonne nuit. Le lendemain matin, tout est redevenu calme. La tempête s'est apaisée. Allez-vous nager à la surface de la mer? Oui, Marina. Puis-je vous accompagner? Non, tu n'iras pas. Tu n'es encore qu'une enfant, Marina. Mais je nage bien mieux que mes sœurs. Tu risquerais de te blesser sur un rocher. Tu es si délicate, mon enfant. Il y a parfois des bêtes féroces près du rivage. C'est vrai, elles ont des grognements terribles. Depuis là, petits enfants pourraient te lancer des pierres. Oh, mais vous n'arrêtez pas de me dire comme c'est merveilleux à la surface de l'océan. Nous devons partir, grand-mère. Au revoir. Oh, Marina. Oui, grand-mère. Patience, Marina. Très bientôt, tu pourras accompagner tes sœurs.
Rien à faire, je ne peux pas y aller sans la permission. de Marina! grand-mère. Ne sois pas triste. Viens, j'ai quelque chose à te montrer. Quoi donc, Fritz? Regarde là-bas. Ah, c'est sûrement à cause de la sorcière si ce navire a coulé. Oh! Ah, mais qu'est-ce que c'est? Ah oui, ce doit être la couronne d'un roi très puissant. Oh, mais oui, elle ressemble à celle de ton père. Hey, c'est une flûte? Oui, mais elle est brisée. Elle ne peut plus jouer. Allons, viens voir ce qu'il y a à l'intérieur. Oh, Marina, le fossile d'un homme. Oh, il est magnifique. Je n'ai jamais vu quelqu'un d'aussi beau dans notre royaume. Sûrement qu'il doit venir de la terre. Hein? Tu ne me trouves pas beau? Je suis pas un triton, mais tout de même, regarde-moi. Es-tu malade? Qu'est-ce qui t'arrive, Marina? Je veux aller à la surface de la mer. Ce doit être merveilleux là-haut, beaucoup plus beau que tout ce que mes sœurs m'ont dit. Oh, je veux y aller aussi. As-tu la permission d'y aller? Oh, mais attends, j'ai une idée. Ah oui, qu'est-ce que c'est? On pourrait s'échapper du château pendant la nuit, quand tout le monde dort profondément. Qu'en penses-tu, Marina? Oncle Duc! Arrête. Oh, ça chatouille. Oh, Fritz, petit galopin, tu m'as réveillé. J'en suis désolée, cher oncle, mais il le fallait. Il y a sûrement de la petite sirène là-dessous. J'aurais une faveur à vous demander. De quoi s'agit-il? Vous sauver? Ah, c'est non. Ne comptez pas sur moi pour vous aider. Vous avez peur? Alors, c'est donc toi qui lui as mis ça dans la tête. Oh, je vous en supplie, j'ai tellement envie de voir le monde. Oh, tu es encore trop jeune. Devinez ce que j'ai appris, mon oncle. Quoi donc? Il y a de ça très longtemps, à l'époque où vous parcouriez les 7 mers, vous avez volé une perle qui décorait le toit du palais du roi Triton. Vous courtisiez alors ma tante et vous lui avez offert cette perle en cadeau, n'est-ce pas, mon oncle? Oncle? Ça va, vous avez gagné. Entrez. Je suis le duc des 7 mers. Je vous y prends, vous dormiez encore, par ici. Désolé, sire. Que je ne vous y reprenne pas. Youpi! Youpi! Nous serons bientôt rendus à la surface. Pour toi aussi, ce sera la première fois que tu verras le monde des humains. Évidemment, suis-je bête. Tu es encore plus jeune que la princesse Marina. Oh, je ne suis pas beaucoup plus jeune. On est du même âge. Enfin, presque. Oui, bien sûr. Nous y sommes presque. Personne ne peut nous rattraper maintenant. Nous y voilà. Merci beaucoup, monsieur Duc. Merci. D'où sort-il, cela? Des passagers clandestins. Oh, nous sommes désolés, sire. Pardonnez-leur, sire. Je leur ai fait promettre de garder le secret. Soyez gentils. Tu veux faire confiance à ces deux espèces de pies? Nous serons muets comme des carpes. On le jure. Laisse ta père, allons faire un tour. Fritz, tu es responsable de la princesse. Surveille-la bien et revenez vite au château. Vous ne venez pas avec nous? Non, je ne voudrais pas rencontrer un baleinier. Soyez prudents, les enfants. Allons-y, Fritz. Mince, qu'est-ce qu'on
qu'on aperçoit dans le firmament? On dirait qu'il est couvert d'une fine poussière de nacre. Ce doit être des étoiles, Fritz. Il y a aussi la lune. Grand-mère m'a dit qu'elle était aussi importante que le soleil le jour. Oh, mais si je comprends bien, le soleil est le grand général du jour et la lune celui de la nuit. Tu as vu comme elle est belle? Ah, c'est absolument magnifique. Et puis ça, ce doit être le vent qui joue dans mes cheveux. Bon, je trouve pas ça amusant. Et puis, il fait trop noir, on ne voit rien, Marina. Tout de même, il fait moins noir que dans la gueule du duc. Et l'air sent si bon, ce doit être l'odeur de la terre. Allez, viens, cherchons un endroit plus amusant. Sinon, on se sera donné tous mal pour rien. Allons-y. Oh. Oh là là, le gros bateau. Oh, qu'il est beau. Il doit sûrement y avoir une fête. On ne peut rien voir d'ici. Viens, montons sur cet iceberg. Oh, attends-moi, Fritz. Se pourrait-il que ce jeune homme soit celui représenté par la statue que nous avons trouvée? Hey, what's that? What is it, Your Highness? There's a mermaid over there on that iceberg. Mermaid? I'm afraid the excitement of your birthday party has got you seeing things, Your Highness. Nous avons du travail qui nous attend. Et pas le moment de se croiser les bras. Le bateau du prince va couler. Nous ne pouvons pas l'abandonner. Mais Marina, nous ne pouvons pas rester ici avec cette tempête. C'est beaucoup trop dangereux.
Je vous sauverai. Faites encore un petit effort, prince. Oh! Encore un tout petit effort. Mon beau prince. Je ne veux pas que vous mouriez. Oh non, non, mon Dieu. Faites qu'il vive. Non, je ne veux pas que vous mouriez. Je vous en supplie, mon prince. Oh. Les lèvres, il est vivant. Il est vivant. Oh, mon prince, ne craignez rien. Maintenant, vous êtes hors de danger. Vous êtes sauf. Oh, je vous en prie, réveillez-vous, prince. Look, someone's in trouble. Are you all right? Can you hear me? Oh, thank God he's alive. Marina, mais tu lui as sauvé la vie. Pourquoi n'es-tu pas restée jusqu'à ce qu'il s'éveille? Hein, Marina? Oh, je ne pouvais pas rester. Il aurait eu peur en voyant ma queue de poisson. Je ne pouvais pas rester. L'opération spéciale de recherche de la princesse est prête à commencer. Vous connaissez les ordres. Retrouvez la princesse Marina coûte que coûte. Si Fritz le dauphin est avec elle, menez-le immédiatement à la police des mers. À vos ordres. Marina, tu as disparu si soudainement quand le bateau a coulé. J'ai eu peur que tu ne sois morte. Je t'ai cherché toute la nuit. Je suis désolée, Fritz, mais il fallait sauver le prince. Promets-moi de garder le silence. D'accord. Ah, les voilà. Maintenant, on te tient, petit bourgnat. N'essaie pas de Laissez-le, c'était ma t'échapper, faute, je vous le jure. Vous, princesse, retournez au château tout de suite. As-tu idée de l'état d'inquiétude dans lequel tu nous as mis hier soir? Comme tu le sais, normalement, notre race peut vivre 3000 ans. Cependant, nous ne sommes pas à l'abri des accidents et nous pouvons mourir n'importe quand. Pardonnez-moi, père. Interdit formellement de nager seul. Il n'est plus question pour toi de jouer avec Fritz. Je vous en prie, ne soyez pas trop sévère avec Marina. Si vous êtes trop dur, elle n'en deviendra que plus difficile à maîtriser. Fritz a dit au chef de la patrouille que Marina avait sauvé la vie d'un homme qui, sans son aide, se serait sûrement noyé au cours de la tempête. Et je pense qu'elle est maintenant prête à se joindre à ses sœurs.
il est peut-être un peu tôt pour célébrer sa majorité, mais étant donné les circonstances, elle l'a bien mérité. Oh, ma chère grand-mère. Eh bien, si vous insistez, mère, la cérémonie aura lieu dès demain matin. Oh, je suis si heureuse. Oh, merci, merci, grand-mère. Merci, mon petit papa chéri. Sa grand-mère sait toujours ce qu'il faut faire pour la rendre heureuse. Il paraît que c'est la plus intelligente sirène qui existe. Cette fleur au cœur perlé est le symbole de ta majorité. Elle te servira aussi de passeport te permettant d'aller et venir à ta guise, que ta conduite partout tu iras fasse honneur à notre peuple. Je ferai de mon mieux, père. Et maintenant, pour commémorer cet heureux événement, que tous se rendent dans la salle des fêtes où sera donné un concert. Nous aurons la joie d'entendre chanter Marina. Quand une sirène grandit, elle doit regarder vers l'avenir. Elle sera bientôt une femme qui se prépare à aimer. Des jeux d'enfance et du passé, son cœur devient plus fragile. Elle cherche pour trouver l'amour éternel. Comme je l'ai déjà compris, le grand amour ne viendra qu'une fois. Mais il sera merveilleux, je dois l'attendre. Une étoile dans le ciel le conduira vers moi. Loin là-bas, j'ai entendu un cœur qui chante comme le mien. La mélodie d'amour, je la connais, je chante son harmonie. Je sais que cette voix me vient d'un pays très loin de la mer. Et pourtant, je la suivrai jusqu'au bout du monde. Comme je l'ai déjà compris, le grand amour ne viendra qu'une fois. Mais il sera merveilleux, je dois l'attendre. Une étoile dans le ciel le conduira vers moi. Marina! Marina! Marina, tu passes ton temps à rêvasser. Laisse cette statue. Écoute, j'ai d'excellentes nouvelles pour toi. De quoi s'agit-il, Fritz? En fait, c'est nous qui l'avons découvert. Votre prince se trouve au château d'été situé sur la rivière Fijold. La rivière Fijold? Parfaitement. Êtes-vous amoureuse de lui, Marina? Oh, vous rougissez. Allez, ça suffit, fermez-la, vous parlez trop. Au revoir, Marina. Au revoir. Il faut que je m'y rende. Où ça? Au château d'été? Oui, mais je ne peux pas me présenter à lui dans l'état où je suis. Tu pourras très bien l'apercevoir du haut d'un iceberg, Marina. Il faut que j'aille voir la sorcière des mers. Tu veux aller voir la sorcière? Oui, elle doit sûrement connaître le moyen de me donner une apparence humaine. Tu veux vraiment ressembler à un humain? Si je veux le voir, je n'ai pas le choix. Mais Marina, le château de la sorcière se trouve au milieu de l'horrible jungle marine. Tu ne dois pas y aller. Et puis Marina, tu pourrais te faire tuer. Faut pas y aller, Marina. Mais Fritz, je n'ai pas le choix. Non, arrête! Marina! Oh, qu'est-ce que je pourrais faire? Marina va courir de grands dangers. Attends, je ne veux pas que tu y ailles. Inutile
essayer de m'en empêcher. Si tu y vas, je le dirai à ton père, Marina. Eh bien, jamais plus je ne t'adresserai la parole. Marina, tu ne ferais pas ça. Dis, tu le ferais pas, tu te dis pas ça sérieusement. Écarte-toi de mon chemin, Fritz. Marina. Oh, Marina. Ce sont les polypes, moitié animaux, moitié plantes. Le palais de la sorcière se trouve derrière. Allons-nous-en, c'est trop dangereux. Oh, Marina! Oh, fais attention! Oh! Attendez un peu! Un bon repas d'algues empoisonnées, espèce de méchant monstre géant. Sauve-toi, Marina! Fritz, sauve-toi! Quoi? Tu tiens toujours à aller voir la sorcière? Eh bien, nous y sommes. Es-tu certaine que tu veux y entrer? Oui. Eh bien, je vais avec toi. Non, Fritz, tu as assez couru de danger jusqu'ici à cause de moi. Ne discute pas, j'y vais moi aussi, je veux y aller aussi. Fritz, la sorcière dort peut-être. Tu vas la réveiller avec tous tes cris. Tu es venue malgré tout? Oh mon Dieu, la sorcière! Marina, où es-tu? Je sais parfaitement pourquoi tu es venue me voir. Crois-tu qu'on puisse me cacher quelque chose? Mais non, madame, non, pas du tout. Il est bien vrai que l'amour rend aveugle. Je sais que tu veux me demander de transformer ta queue de sirène en 2 jambes qui te permettront de marcher sur la terre, n'est-ce pas? Oui, madame, c'est ça. Je vous en prie, aidez-moi. N'aie pas peur, ton vœu se réalisera, mais cela te coûtera très cher. Très cher?
Premièrement, quand tu auras pris forme humaine, il te sera absolument impossible de redevenir une sirène. Très bien. Tu comprends bien ce que cela implique. Jamais plus tu ne pourras retourner au palais des tritons et des sirènes. Tu ne reverras jamais ton père, ta grand-mère, ni tes sœurs. Oui. Tu l'aimes assez pour renoncer à tout cela. Mais que feras-tu si le prince ne t'aime pas? Deuxièmement, si tu ne parviens pas à gagner l'amour de ton prince, le lendemain matin de son mariage avec une autre, ton cœur se fendra en deux et tu te transformeras en écume de mer, comme celle qui flotte sur les vagues. Troisièmement, tu devras me donner ta voix. Ma voix? Oui, tu as la plus belle voix de toutes les créatures des mers et je la veux. Mais comment dirais-je mon amour au prince si je ne peux pas parler? Tu pourras toujours parler avec tes yeux. Quoi? Une charmante petite chose comme toi n'aura sûrement pas besoin de parler pour ensorceler le cœur d'un homme. Rappelle-toi, tu auras bientôt les plus jolies petites jambes du monde. Dès demain matin, tu pourras danser. Qu'y a-t-il? Hésiterais-tu, bel enfant? Est-ce donc si difficile de dire adieu à ta famille? Ou bien est-ce l'idée de te transformer en écume qui t'effraie? Non, qu'il en soit ainsi. Quel qu'en soit le prix, je veux prendre forme humaine. Tu l'auras voulu. Tu devras prendre cette potion magique dès le lever du soleil demain, sinon elle n'aura aucun effet. Oh, Marina, ne fais pas ça. Enlève-toi. Je t'ai dit de t'enlever de mon chemin. Marina. Marina. Marina, Marina, j'ai tout entendu. Elle veut prendre ta voix. Jamais plus je n'entendrai ta merveilleuse voix. Marina, je ne veux pas que tu te transformes. Marina, j'en mourrai, c'est sûr. Marina. Adieu, père. Adieu, grand-mère. Adieu, mes chères sœurs. Adieu. Je dois atteindre la rivière Fijol dès demain matin. Ah, Fritz. Je veux t'accompagner jusqu'au palais d'été. Non, reste ici. Adieu, Fritz. Non, Marina. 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 Marina.
Are you all right? Wake up. Please wake up. That's it. Oh, thank God you're all right. You gave me quite a fright. It's all right. You're safe now. Are you strong enough to walk? Ooh, careful. Take it easy. Help! Somebody! Help! Oh, Jimmy, you won't be any help. Oh, poor thing, she hasn't got any clothes on. Hold it. Some tutor you are, a fine thing. Now then. Where could she have come from? Goodness. The prince's clothes fit you perfectly. You have such nice long legs. And look at this. I've never seen such a big pearl. But where? Oh, you're a princess from somewhere, aren't you? Yes, you must be. Even the prince's mother doesn't have a pearl that big. What? Heavens, child, you don't intend to give it to me. It's very beautiful, and I thank you for the thought. But such treasures were never meant for the likes of me. Where on earth does she come from? She's so lovely, and her manners are too good for her to be a commoner. No, she just has to come from a royal household, but which one? Oh, they must have been on a voyage somewhere where they were kidnapped by pirates. You know, if your hair were shorter, we'd look just like twins. Don't you want to speak to me? Are you shy? Don't be afraid. I'd never hurt you. You can't speak. Don't worry. You can write, can't you? There. Write something. Write down your name. You know, I keep getting this feeling that I've seen you before somewhere. But where? What are you trying to tell me? Un mois s'est écoulé. Marina a eu beaucoup de difficultés à s'adapter à la vie sur la Terre, mais elle est heureuse de vivre auprès de son prince.
Your music has the sound of the sea in it. The gentle rippling of the waves on a calm, beautiful day. And sometimes just the hint of a distant storm. You came to me from the sea, too. You're my little mermaid princess. Do you like that name? Then from now on, I shall call you Princess Mermaid. It sounds as lovely as you look. Look, a dolphin. Princess Mermaid, wait. Hey, that's no way to play with living things. Marina! Fritz, mon petit Fritz. Es-tu heureuse, ma petite Marina? Tu me manques tellement, Marina. Tu sais, si jamais tu as besoin de moi, tu n'auras qu'à m'appeler et j'accourrai. Fritz! Fritz! Fritz, tu ne m'avais donc pas oublié? Hello. You'd think that dolphin was a friend of yours. But then I can't imagine anything wishing you harm, Princess. Take my hand. That's it. Tomorrow, I'll take you horseback riding, all right? I'll race you to the lake. It's just over there. Good. Yeah! Say, you're pretty good. Yeah! It's just over there, to the right. Now I've got you. Whoa. Wolves. The princess. Yeah! To the forest, you demons! You can't take him away from me, little mermaid. You will die, even if he must die with you. Miserable little wretch. You won't be so lucky next time. Get up there, you miserable nag!
Forward! Il m'aime, il ne m'aime pas. Il m'aime, il ne m'aime pas. Il m'aime, il... What is it, Lord Chamberlain? Your father, the king, wants you to attend a meeting concerning your marriage arrangements. Marriage? You are to meet your future bride, the princess of the Sumio Kingdom. Sumio Kingdom? Yes, they say she's very beautiful and very refined as well. I will attend no such meeting, I'm sorry. What? You have no choice. You must attend. Even though you are the prince, the orders of the king and queen are absolute and must be obeyed. Don't be unhappy, Princess Mermaid. The prince cares for you very much. He wouldn't like this other girl even if he did meet her. Princess? My parents are demanding that I get married. But the only girl I really want is the one I met that morning on the seashore. I was on a ship not long ago that ran into a storm. I lost consciousness as it sank and the waves cast me up on the shore. I was saved by a girl with black hair. Black hair? Des cheveux noirs? I don't know her name or where she is now. I'll probably never see her again. Anyway, since I can't find her, I want to marry you. So, that's the girl he's grown so fond of, is it, Jemmy? Yes. Ridiculous. Don't worry, Lord Chamberlain. She's only a temporary problem. She won't escape me again. Why, Jemmy! Have you come all the way from the Summer Palace? Yes, I have something very important to tell you. Oh, what's that? The prince is against your marriage arrangement because of the little mute girl who came to live at the Summer Palace. What mute girl? Yes, sire. If you don't put a stop to it quickly, the situation could get serious. Oh, my. She must have bewitched him. What? Mother is sick? Yes, Your Highness. A ship is waiting to take you to the Grand Palace. We must leave at once, Princess Mermaid. Oh, no. You must go alone. Why? Well, I have taken this girl into my care. She goes where I go. Oh, she's such a charming child. You must let her go. You have my personal Your Highness. Your ship is ready to cast off. Princess Mermaid, will you pray with me for my mother, so that she can get well soon? That will not be necessary. Father, Mother, too. Thank you for your concern, but I have completely recovered. We are sailing to the Sumio Kingdom. The Sumio Kingdom? You must discuss your marriage with the princess of the Sumio Kingdom. You tricked me. I'm sorry, but there was no other way, my son. Guards, get back. Princess? Princess! If I were able to choose my own bride, Princess Mermaid, it would be you, my sweet silent one.
Raise your head and meet the prince, my daughter. Greetings, Your Highness. But aren't you? But you're the one. I feel like I'm dreaming. So do I. Princess! Princess, you won't believe my good fortune. The Sumio princess is the same girl that saved my life. We're going to announce our marriage immediately. Tu as l'air triste, que se passe-t-il? Le prince doit en épouser une autre? Oh mais non, Marina, dis-moi que ce n'est pas vrai. Le lendemain de son mariage avec une autre, tu te transformeras en écume de mer. C'est ce que la méchante sorcière t'a dit, non? Oh, Marina, non! Oh, je ne pourrais pas supporter de devoir mourir, Marina. Oh. Il doit sûrement y avoir un moyen d'éviter cela. Non, je ne peux pas le croire. Je t'aime trop, Marina. J'en mourrai aussi. J'ai entendu un cœur qui chante comme le mien. Sa mélodie d'amour, je la connais, je chante son harmonie. Je sais que cette voix me vient d'un pays très loin de la mer, et pourtant je la suivrai jusqu'au bout du monde. La cérémonie du mariage est terminée. Il fera bientôt nuit. Le soleil ne se lèvera que pour me voir mourir. Ne viendra qu'une fois, mais il sera merveilleux. Je dois l'attendre, une étoile dans le ciel conduira vers moi. Nous sommes ici, Marina. C'est nous, Marina. Mon cheveu, que s'est-il passé? Marina, nous avons donné nos cheveux à la sorcière des mers. Il le fallait si nous voulions te sauver la vie. Elle nous a coupé les cheveux, mais en échange, elle nous a donné un poignard magique. Tu vas voir. Fritz,
Fritz! Il n'y a pas d'autre solution, Marina. Attrape, Marina. Tu dois enfoncer ce poignard dans le cœur du prince. Quand tes pieds baigneront dans son sang, ils se changeront en queue de poisson. Tu redeviendras une sirène. Quand tu auras tué le prince, l'enchantement sera rompu. Mais il faut faire vite. Père et grand-mère se font beaucoup de soucis pour toi. Tu pourras revenir avec nous, Marina. Dépêche-toi, le soleil va bientôt se lever. Marina, reviens avec nous. Nous attendrons ici, Marina. Je ne peux pas. Tout ce que je veux, c'est le bonheur du prince. Je dois retourner à la mer qui m'a vu naître, à laquelle j'appartiens. Seule la mort conservera pur et intact cet amour que je porte au prince. Quand je serai devenue écume, je pourrai peut-être encore servir mon prince. Même si son cœur n'a pu être mien, c'est quand même à cause de lui que j'ai appris ce qu'était l'amour. Je veux rester près de lui, toujours, même si ce doit être sous la forme d'écume. Adieu, père. Adieu, grand-mère. Adieu, mes sœurs. Je regrette, mais je ne serai pas au rendez-vous ce soir. Adieu, mon doux Fritz. Adieu, mon prince. Soyez heureux. Princess, wait!
Princess Mermaid! Princess Mermaid? Sois heureux, mon prince. Marina! Marina! C'est ainsi que l'âme de la petite sirène s'envola vers le ciel.